Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. APHLC Racharia Song Atumpen Perangkiamai Kepapon. APHLC Racharia Song Amahangke Tek Arni Nipai Ingorai Si Arkoi Achiklu Nijang Karbi Anglong Dongkampi Along Ketalon Ponji Aputak APHLC Song Atumpen Perangkiamai Kepapon. Bangso Perangkiamai along APHLC Meipu Jai Kathar Dun Meipu Rajesh Tiso Kursing Timung Lapen Bapuram Terang Atum Chetong Dun. APHLC Indeng Pho Foundation de Mati APHLC Amahangke Tek Ningkan Pho Artake Chok Arni Nangki Leji Arkoini Phaing Korai Si Arni Nijang Karbi Anglong Dongkampi Along Ketalon Ponji Along Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen Dima Hasau Arodo Anaphan Kachetong Dun Petji Aphan Choning Ripon APHLC Foundation Day non-arcoy inquiry siarni don kampi along si dopo don kampi okay lage non pubo a bordongka okay lage itum alam kalide amunit ke adet ke itum adet pina na sinil itum don kampi along si Foundation Day dopo habang sorni jokta nang dun at nang jipusi nilitum choning rila erere pinpen ning oy pinpen ning mesen pen ning karhong pen nang chetong dun tapusi tribes atum phan anke choning rila la pen ilitum la APHLC ke do ia ke asamang bong ke Karbi Anglong pen NC Hills la pen West Karbi Anglong hello ki duk nei economic mane la Chorana na tu, Worenga na tu, ilitum kiduk nai kachotiki ana tuta kiduk nai la pen kachini neta ilitum ke akele tu pik pusi bang army atum ta kaning jel la pen army atum ta pulo Karbi Anglong ke ingbotan lu pusi kaning je la bang inquiry ek apisi kaning je kang bo bang la hello Harukresir kebra pokebra isian ingkan ke ilitum inglong asotu bang harong bongpen bang troksir kebra trokdu non surhini ra krisian ingkan ke bang harong bongpen bang klikebra troksi baksi dulu cethana ling seta bang pokeb ke kaliloi aberlo anke a loting pulotante ilitum Karbi Anglong usiki pubomji lapen ke tribal areas pusiki pubomji pulotante siksidula tengpen pulotante on in pen bang pokebra isike dovek nandi tanon ke bang pokebra isike avil la hello kang bo puiade ilitum kang bo ke political aja kom economic aja kom education aja kom ta ke chetum si cherai lap lo a ot pen nang chidun lap lo la pen a pot paper long ta newspaper long ta klang lo be virta long ta klang lo la pen ason statistics along ta klang lo Karbi Anglong det la isi Karbi also maratum school okay ek dun long lela dun long lela ek ta ek long lela tu dia ta ketok la pen ke suri krep li also maratum Karbi also maratum ban si keduk pusi dak report ta nangali ban si kedulo nang litum solangdo a newspaper long lang tami la soalam la pen statistics along ta doji Assam government along ta la pen ke kiduk pen a job kachini ne pen a job arta ka ve au somartum penan ke do pisu ke en ta suri sirkep pusi dak do lage 2020 aningkan surihinira inkoy aningkan non ke surihinira inkoy ke thomlo non ke ong tu muchok lai hui ke plan ia ke ilitum a political aja kom education aja kom lapen ke economic aja kom ke chetum nang thidun ya nang thidun ta la national party ko tum king bansi
backdoor pen mane anung atau war ha hem anung atau war pen si ang pu hem anung ang hap pen sinang ki yud dun sinang ki chidun Sermili Phangchopi Ahin Pen CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MLA Dr. Numol Mumin EM Richard Tokbi Along Kerap Kacho Hangpon Lakhain ko ratrok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara Men Phangcho Amikar Jiren Ronghang ke Sopar Pik Ajok Jiren Ronghang Ajor Sermili Phangchopi Pen Karbi Anglong Pen Ning Kemenai Abang Phu CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numol Mumin EM Richard Tokbi Atum Nangrabek Thapusi ke Sodet Ajor Sermili Phangchopi Pen Mekri Buprupen Kachoning Ripon Keso de Jiren Ronghang Aphan Guwahati Hayak Hospital Along Ansi Ponlo Non Hayak Hospital Along Si Selang Pon Bomlang Hithi Ruiso Silo Longle Phelang Chainong Chelong Lapen Kejor Mimi Ason Anke Chejor Lablo Non Lak Pliso Se Atangka Dam Etlo Sita Kemeji Aphan Thang Ang Thek Avelang Lasinang Rabek Thapusi Keso de Achor Sermili Phangchopi Lapen Keso det ai iklapen hemi sipen mekri meklangpen ning kemenai CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numol Mumin EM Richard Tokbi atum nang rabek thapusi kisung ke phuatum pen choning ripon lapen ka humri ji adim account number 387486953332 IFSC number SBIN 0009403 Lapen contact number 8011220954. Tangte Pierangkia to Matengno, Sir Mili Phangchopi pen Mekribu Pro pen Kachoning ri alam thele Arju Ponik Sinang. Kajuronga pen Risaning ti Karbi Anglong News. Ni nang le ni tuhan ko pia join ni sinang hang lo nang le usu sarbu jebak ker pen ni tuhan ko pia join ni sinang hang lo Nili nang itu pan nang kacuhang ay joy ni kila son lo jo nili hemasor so igdet ta sila nili hemasor kiso ta chelangi ji pan kerap kacuhang ni buak ke hai Dr. Tuliram Ronghang la pen em local me silo em lo la pen ke Dr. Mumin tumlong sitame nili asap so kerap cuhang ni pusin yang le tum pan nili dak anang kacuhang tangte labang so rong hang sang ho jiren rong ni ko andan lo kiso tangke pinian hoptalo hoptalo de te non ko na lo bidam ke labang so ar ne ko han Nili hemasor pan kinon ke so ilang ghati higher hospital long si non hadak si dola kandak tangka dam don te non ke kandak dam lo lak pli ala tangka dam lo da si non ansu se si kinang jilang pulo long che jor nai anda che jor lab lo long le phelang ta pine bicha e jon chainong e jon le do se ta che jor lo long non bang ke long ta thek thede lo la si kerap chu hang ang rabek thap ya lo ke de nang ra vek tha pulo Raja Asong pen Ronghang Rongbong Rong Arak Along Mai ke Padupon Karbi Anglong Angkang Pi Along pen Man ke Thinai Arong Ronghang Rongbong Rong Arak Along Rong Arak Jutang Adorbar Mati Thihek pen Raja Asong atum pen Chipater Pi Ponsi Mai ke Padupon Karbi Anglong Arat Lapen Angtan pen Kewang atum aphan Ronghang Rongbong Rong Arak Karbi Richo Arong Kedam Atowarpu Pamang Hu He Pinji aphan Rong Arak Jutang Adorbar atum pen Menuker Hem Konglong Kachong Hong Along Arkoini Phai Krener Kep Arni Tarpang Thek Somponsi Karbi Richo Ramsing Ronghang pen Ingpupon Aduntu Ronghang Rongbong Rong Arak Along Keplacheng Atowar Akrong Along Tami Artupli Ronghang Artu Kiling Artu Rong Pi Artu Rong Checho Artu Kedam Atowar Kachini Kejoy Keji Aphan Tarpang Thek Tarponthu Tarpang Thek ke tar asai Tangdet pen Raja Asong pen Rat Amai Pisitami Peman Ponlo Labang Solong Rupson Ronghang Mai Chipahem Phupon pen Longbir Teron Pensi Bangphu Pachini Ponthu Jasemet Maike Deng Pon Laki Sarhu Sarhang Mankit He Karbi Angbong Aricho Karbi Richo Pinpo Atum Kedo Ronghang Rongbong Rong Arak Along Ko Son Pensi Alir Alon Kepadu Ponji Aphansi Rong Arak Jutang Adorbar Asong Pen Arnam Pharuk Karbi Richo Pin Pomar Jiroi Pen Habe Rong Asaratum Pen Chethan Chimung Alam The Chepa Choya Sai Deng Ponthu Ronghang Rongbong Along Kedam Bang Aling Tami Adontin Ahem Kamang Hu Heji Aphan Ladaki Richo Ahem Senot Ahem Meji Ahem Pu Kachini Kejoy Keji Aphan Kevangji Arni Tarpang Thek Tarpon Popusi Raja Songmei Pu Rupson Ronghang Pen Lamthi Paklang Ponthu
Labang Swamay long Aluhiaman pen Ramsing Ronghang Karbi Richo Seng Rongpi Lindok Rup Singh Ingti Kathar Sarpu Pritom Be Raja Asong Di Hinrimbang Lapen Jiroy pen Penak Rache Tongdun Si Mesen pen Bang Swamay Pachun Pon Ningkan suru hinia ningkoi raisi labang so rongarag jutang ador ba seng det pen nadak kamat hadin ke langdun do harom bongolong ko an makisung kelak lasu langan det pen itu mat hadet pen aku pisi ki thik pinima ku pisi kabe mala sobang tum chini pen tasi ne tum da thidung lason non mare kerap pithek lapson bang ka belang stame ison mathalo laso ke seng hutsta pu Recruitment cenglok sinot miji lapen lendok wang tu mang da pulo ladak kabeson dupik lang ladak alang tum pulo file la hormu maristar hormu sta bibi ko pika athai ta ave pulo pina almara sta mini nang tum ben abar saidu pule thik thap pulo lapang rawan pilo ning tum almara wan pilo non bang ke file puno kumia kitab men thapi thai delo lapen laso pachun det na konon laso api tu bang ke tum langa ladak ladak tawar pi chikok long da komane out pen ke bang nan hiluping pen ke bang adom bangke ladak tawar ke chingni pen ni kachiru phi tadu lapen penan di sui phi la pason tadu tasu kapachini bhana bang tasong deng bang dapu recruitment archu bang pli lapen dak senon mi men alang dum ningyo la so tar bang thekta nangi pu tasu ki pu pen hitum nani le pu pen government pen pini chirap pen le la so hormu kita lon dum committee hoi pen chirung do an sita klemana pu pini la song thek bang tapachun lo lapen la so thak si mo non ki bang ye bang ta itu tum la ahem long ta la sobang atlet tok pen ketar pinang ye kenang sot la bang non tum chun chelang la sobang tum thalo la sobang dan tum non klem pipo prapjin pen la pen isi ladak bang kani thuang tum bang ke non kenang sot Ingdeng Hini is Karbi Anglong ST Morcha pen Krungching Sayamay Kangnipon Arkoini Phai Krainer Cap Arni Bukajan Sport Complex Auditorium Hall along Kepado BJP East Karbi Anglong SD Morcha Doan Ingdeng Hini Aphong Krungching Sayamay Kangnipon Labang Swamay Ada Porphai Kebra Achitem Apor Malompen BJP Asong Alama SD Morcha Meipu Hundor Singh Kramsa Lapen Alang Lilong Kacherap Kachitodun Kongchun Bang Monus Teron Lapen Arisang Huatumpen Si BJP Alama Tangjarpon Labang Swaphi Porphai Crazy Apor Malompen Ingdeng Hini Aphong ST Morcha Krungching Sai Amai Meipu Hundor Singh Kramsapen Maija Ponsi Kenang Sot ST Ake Hayatum Ko Sonsi Kaching Thurdun Thekjima Ko Sonsi ST Morcha BJP Kapang Tangpon Thekjima Aputhak Arsigjik Alam Thehei Hui Chingwai Pon Anparda Bang Swamaya Long East Karbi Anglong Great Roxy Mondol Lapen Bang Pharoke Thom Delegate Satum Chetongdun Bang Swamaya Long Man Kedopen Kachetongdun Aluhi Sarpo MP Horen Singh Be Hauragat MLA Dor Singh Ronghang Dipu MLA Bidya Singh Ingle Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar MAC Tilotoma Hasnu MAC Madhurjo Dhekial Phukon Lapen Rolang Kiling BJP East Karbi Anglong District Meipu Lason Si Team Karbi Anglong EM Lapen MAC Satum Chetongdun Si Mayalong RDP Dun Bukajan Pen Sarkuru Be Karbi Anglong News ST Morcha is Karbi Anglong District Committee non district executive meeting dak Bukajan Sibilong Bukajan Sport Association da auditorium hololong la sinitum laso second executive la non itum laso is Karbi Anglong District Committee ST Morcha 17 mondo na 17 mondo ta do la se kaddo gabe more than মানে nearly 300 delegates ji la pere tum chief guest man ke non pini tum ka MP Horen Singh man khitong ji MLA bahni tong ji Haroghat MLA pen Haroghat Beda Singh leng la pen no Haroghat Dorsing Rahang la pen dipu Beda Singh leng la senon la so bathak ni tum bi ponong gop kala jo non present Karbi Anglong jitu ST tum abuthak Meni kacing baik itu je, la estimor schedule tribe community apa tak semeni tu kacing baik itu je. Jadi tu nasi schedule tribe morsa, schedule tribe community itu kosan se kacing thur ponje mah. Asin itu mesti morsa, lastu kacing thur pene itu kosan se party BJP kosan se pangtang ni malah sobrak se bekor itu ke astrid scan ponje cewai pon padu je. Lalu, nasi program opinion ni sebet, lalu nasi ni tu melahai kadu we cewai pensiun ko next step kian ponje itu pinisi dengpon po.
Oh la sola pathan itum party bong non matching wai bom lo party phone itum parent body mana solam sing wai bom lo pen dukcha bom la so step kenje phang ke party pen or ready la se itum chief minister CM tulam no hamata nang je Karbi Anglong autonomous state bang ke mentune da me compromise me la pen itum autonomous state long vek nang ji athini itum condition no ke toktan 244A article long ta right do tuk tan mana so teng me tum autonomous state long ya right do la sini tum la so patha ke long vek ni posi tum CM da ni pom la sini tum estim more sen mana me la so patha kaching wai kaching sai padupon bom lo jitu ke mukje phang la se chu December mong sini tum Delhi long dharna padaram bi phan sini tum tingwai lo party pen with kaskom num pen stamini tum hala so session bang de immediately pene pajit kok ma central parliamentary session pajit commission nam kheta lo si actually ni tum nang ke la January mong sanyu po tamni tum na program ang le thuolo na sinam before ani ke Komotapur ke 26 January phang declare sipu stamila sorbo thak non Delhi CM sar mata damalo sorbo thak si penap simang Delhi la si pini ni tum da actually ke CM sar panchin tum ke chief guest ke han stamela hai ka do velam se CM sar Delhi ram jilo la si penap simang ji ni tum long te chief guest tam tong no ne jalo like of la sini tum ke BJP tum ke la sorbo thak ke compromise me le tum ni tum ke ba ham kon bom ji continue